Osgur Ó Ciardha, Bainisteoir Ginearálta na Tíre de Locke Hotels, a chur an fáilteoir of breis agus 100,000 cuairteora in aghaidh na bliana. Séisio sé caite, thánam ar umad seod thurasóireachta uair nua, ach táim sé dearafa, gwell neart eile maith sin le haimsiú. Táim sé ar bís don turas seo agus na tainimhachtaí atá roin. Agus Sinéad Ní Uallacháin, t-iriseoir, cruailteoir agus podchraoltóir a bheith ag úsáid is scileanna inuachta chun teachtar áiteanna uaire. Tá seoda go leor againn insan tírsa ó théamh na háilachta dá, na gníomhaíochta dá, na stáire dá, ach an drabhá gomsa na tacht ar áiteanna eile nofil feicithe ag a dhaoine an iridson go dísa agus iad a thosbáid díobh. Rán ó fir ceann na seoda mar bhuaiteoir ag deireann na sraithe agus dhiofa siad 5,000 euro chun cabhair a thabhairt ag an nua orbairt chuig an chéad chéim eile. Tá mead ar ais. Ar Beidh Mé Ar Ais.